Nägite Paavo Raudsepa kogu perekonda ja mitte ainult seda, vaid te nägite ka Paavo Raudsepa igapäevast elu. Selle väikese vahega, et väike Marta ja kaks suuremat tõde said näidata, millest nad unistavad, sest terve nende lapsepõlv ja võiks öelda terve elu on koosnenud siiani lumistel, külmadel, radadel, suusatamisest. Ühesõnaga, see oli nii hea show, et ma tahan küsida, kes teie peres neid laule välja mõtleb või välja pakub? No see ei ole mitte Mina. Õnnela! Mikko, sinu kommentaar. Mulle meeldib teie see loole lähenemine. Iga kord on mingi uus nüanss juures ja noh,